Já, þessi, tap í Mústad höllinni í kvöld. Það nýstum við yfir í hálfleik, hvað gerist? Við bara fórum að gera þetta einstaklingslega og við spilum frábælega sem liðin í fyrirhálfleik og við hefum bara að halda okkur við það. Það töp í tveimur leikjum á Suðurnesjunum. Hvað að gerast hjá okkur? Ég meina að við þurfum bara að læra að klára leikina. Þetta náttúrulega allt annar hraði hérna í úrvalsdeildinni heldur en í fyrstu deild. Eins og við þurfum bara að læra á. Þegar við erum farnir að geta klára þess að við spilum frábælega mest alla leikina á móti Njarðvík og fórum í framlengingu þar og hefðum við náð að klára hann leik þá hefðum við náttúrulega verið frábært og hefðum við spilað sem lið núna í seinna leik þá og haldið fókus bara. Við bara eiginlega fórum bara þegar þeir komist mjög sterkir inn í þriðja hálfleikina og það fór eiginlega bara með okkur í smá stund og það mistum eiginlega bara haus. Við hefum átt að reyna að halda fókus og það gekk ekki í dag. Hvað ferðalögin, líklega til frekar löng hjá okkur. Hvað er langt ferðalagi, bara svona svo? Ferðalagi, það er ekkert, við fljúgum eitt á klukkutíma þannig að við erum ekki að keyra þeirni eins og sögurkrukur. Þannig að það skiptir engu móli, það er bara þægilegt. Þetta er bara eins og að vera í Keflavík, hálftíma keysla. Já, nema það er svo alveg, það er flugur. Nú fáum við Snæfell heim, næsta leik. Er það fyrsti sigurinn? Já, við erum bara, ef við spilum ágætlega og sem lið, þá getur það alveg við. Við erum ekki bara að segja að þetta sé fyrsti sigurinn, við erum bara að standa okkur og sjáum til. Sjá hvað gerist.